Tapi katanya sih, tapi dia nggak mungkin Bu. Mau minta fotoin. Oh, boleh. Biasa dulu. Ayo, coba Mas, habis ini kita jalan-jalan. Jalan-jalan, Pak. Selamat pagi, mohon perhatian. Kami informasikan kepada seluruh penumpang Batik Air, bagi Anda yang membawa bayi di bawah 7 bulan, ibu hamil, serta penumpang yang membutuhkan bantuan khusus, Anda kami persilakan untuk melapor ke petugas Batik Air di pintu boarding gate 1B. Terima kasih. Perhatian, panggilan ini ditujukan kepada Bapak Fendi Susilo. Bapak Fendi Susilo, penumpang pesawat Super Airjet dengan nomor penerbangan IU676 tujuan Balikpapan. Dipersilakan segera naik ke pesawat udara melalui pintu nomor 4B. Terima kasih.
tujuan Batam dipersilakan naik ke pesawat udara melalui pintu nomor 2B. Terima kasih. Your attention please. Super RJ. Passengers on flight number IU951 leaving for Batam, please board the aircraft immediately through gate number 2B. Thank you. Nyuwun kawigatosanipun para penumpang Super RJ. kanthi nomor penerbangan IU 9 dhateng Batam dipun aturi minggah pesawat medal lawang nomor kalih B. Matur nuwun.